Í Kópavogi var nýlega slagur milli Háka og Fylkis. Staðan þar var markalaus allt fram á 84. mínútu þegar varamaðurinn Atli Þór Jónasson fékk boltan bersýnilega í höndina en ekkert var dæmt. Hann tók á rás, skaut að marki, boltinn féll þaðan fyrir fætur Örvars Eggertssonar sem skoraði fjórða mark sitt í jafnmörgum leikjum. Það var mikil reikistefna hvar og hvenar leikur FA og KR átt að fara fram en það endaði svo að leikurinn fór fram klukkan 2 í dag á miðvelli í Hafnarfirði. Það var ekki langt liðið á leikinn þegar KR góðsögnin Kjartan Henry Finnbogason var búinn að koma FH yfir gegn gömlu félögunum með bakfallsspyrnu yfir Símon Kellevold í marki KR sem var kominn töluvert út úr markinu. KR fékk urmul færa til að jafna leikinn en það var hins vegar Björn Daniel Sverrisson sem tvöfaldaði forustu FH með marki beint úr aukaspyrnu í markmannshorn Kellevold. Kjartan Henry hafði ekki lokið sér af og innsiglaði 3-0 sigur FH með marki af stuttu færi. Þetta náttúrulega Kannum segja draumi líkast, eða bara... Keflavík tók á móti Íbivaf og það var markalaust á loknum fyrir hálfleik. Sami Kamel kom Keflavík á bræðin í síðar hálfleik 1-0. Markið á 67. mínútu. Fjórum mínútu síðar jafnaði Hermann Þór Ragnarsson metin fyrir Íbivaf 1-1. Felix Rödd Friðriksson sem lagði fyrsta markið var aftur á ferðinni skömmu síðar og nú var það Sverrir Páll Hjaltested sem skoraði og Íbivaf komið yfir 2-1. Felix Örn þjónustu lundaður, hann var ekki hættur. Hann lagði upp enn og aftur og nú var það. Oliver Heiðarsson sem komið var frá FH til IBVF sem tryði eigamönnum sætan sigur 3-1. 60 í húsi hjá IBVF. Víkingur tók á móti KA í vikinni. Það var fátt fína drætti fyrir hálfleik sem var markalaus. KA pressaði stíft í síðar hálfleik eins og þeir gerði þeim fyrri. En mörkin og heimavelli hamingjuna létu á sér standa. Það var ekki fyrir en 3 mínútu voru til leiksloka að Gunnar Vatnhamar skoraði markið sem skildi liðin að 1-0 og Víkingur með enn eitt sigurinn og 12 stig á toppnum eða fullt hús. Valsmenn voru léttir í lundi í upphafi leiks og Andri Rúnar Bjarnason kom þeim yfir á 70 mínútu leiksins 1-0. Adam Ægir Pálsson tvöfaldaði forystu Vals með frábæru marki á 37. mínútu 2-0 afar vel gert. Ísak Andri Sigurgísson minkaði muninn fyrir gestina 10 mínútur fyrir leikslokk og staðan 2-1. Hann var síðan aftur á ferðinni skömmu síðar þegar hann jafnaði metin 2-2 allt í járnum. Valsmenn neituðu að gefast upp og Birkir Heimisson tryggði Val sigur á ögur stundu 3-2 og Valur með 9 stig í öðru sæti deildarinnar. Það gaman í fótbolta, það eru miklar tilfinningar og